Nyob zoo, hnub no rov qab los ntsib kuv Yaj Xeem Muas rau saum huab saum cua no lawm. Kuv vam hab cia sab tas peb txhua leej txhua tus kuj yuav noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav los has txug ntawm txuj kev hlub kws ntawm ib tug tuab neeg. Hnub no kuv yuav nug rau koj has tas, koj puas yog muaj txuj kev hlub lossis txuj kev zoo sab ntawm ib tug tuab neeg tag tag, los yog koj taab tom dlaag koj tus kheej? Ua ntej kws kuv yuav lug has cov lug, kuv ua tsaug ntau ntau. Kuv vam hab cia sab tas cov nam cov txwv kws mej caum kuv, mej kuj tau qee yaam kuj yuav zoo nyob rua huv kuv cov lug. Yog koj noog kuv cov lug taag lawm, yog koj nyam txug hab, kuv xaav kom koj nas taub teg rua paab cum kuam tshem moog rua koj cov phooj ywg, koj cov tuab neeg kws koj hlub tshua. Muaj qee leej kuj taab tom chim chim sab, es hnub no kuv xaav has txug rau koj, rov qaab lug noog koj tus kheej. Txwj thaum koj paub tug tuab neeg ntawd lug, koj puas tau noog koj tus kheej has tas, kuv hlub nwg tag tag, los yog koj taab tom dlaag koj tus kheej ib nub dlhau ib nub? Qhov tseeb tag nwg twb pauv ntawm koj moog lawm, twb ncaim koj lawm, twb tsis hlub koj lawm, vim yog koj pheej ntseeg has tas txuj kev zoo tag tag nwg yuav ua rua tug tuab neeg ntawd nwg tig rov qaab lug hlub koj. Ua rua tej zag yug nov qaab lawm has tas yug muaj nqes npaum le caag, ua rua koj muab txuj kev hlub rua ntawm ib tug tuab neeg, koj muab txuj kev vaam rua ntawm ib tug tuab neeg, ua rua koj tub nov qaab tas ib hnub, ib hli, ib xyoos, koj ua tau pes tsawg yaam lug lawm, koj muaj nqes npaum caag lug lawm, koj twb tsis ncu koj tus kheej le lawm. Koj ca le xaav tas tug neeg ntawd yog tsis muaj ces ntshe koj txuj sa nwg yuav pluj moog zuj zus lawm xwb. Qhov ntawd yog koj xaav lawm xwb, tsis yog tug tuab neeg ntawd nwg xaav lawm. Es hnub no koj puas tau noog koj tus kheej tas, kuv mob puas tau txaus? Ua rua muaj qee zag tub tsim nyog tug neeg ntawd ua yuam kev, tsim nyog koj yuav has lu lug, tsim nyog koj yuav taav yuav tsaa koj lub qhov ncauj has, los koj twb tsis ncu raa lawm. Ua rua qhov koj tsis ncu fwm koj tus kheej, koj ntshai lwm tug tu sab tab sis koj tsis ntshai koj tus kheej tu sab, ua rua koj twb tsis paub hlub koj tus kheej. Qhov tseeb tag ntawd, koj taab tom dlaag koj tus kheej kom koj muaj txuj kev zoo sab nyob rua huv koj lub neej xwb. Qhov kws koj tsis muaj peev xwm has ntawd los rov qaab lug ua rab ntsag chob rua koj. Es hnub no koj yuav tsum tau tig xaav koj tus kheej, ua rua qhov koj tsis kaav leeg yuav qhov tseeb has tas tug neeg ntawd nwg taab tom faib sab moog rua lwm tug lawm. Koj taab tom dlaag koj tus kheej, koj taab tom tsis leeg yuav koj tus kheej ib yaam nkaus. Kuv xaav kom koj rov qaab lug noog koj tus kheej tas, tsim nyog lawm los qhov kws koj thev hab mob koj lub sab npaum le caag? Yog txuj kev no tseem mob rua huv koj lub sab, 10 xyoo no tom ntej koj lub neej yuav tshwm sim dlaab tsi rua koj? Yog koj tseem tsis txuag koj tus kheej, koj tseem tsis hlub koj tus kheej hab koj tseem tso cai ib tug tuab neeg naj nub lug tsuj koj, faib lub sab tsis hlub koj, koj yuav ua le caag mus tom ntej? Yog has tas tus neeg ntawd nwg tsis rov qaab lug lawm, koj puas xaav le kws kuv hab, has tas koj lub neej yuav lug kua muag moog ib sim? Thaum kawg koj tsis kaav ua ib yaam dlaab tsi le, thaum kawg koj yuav tsis tshuav ib tug tuab neeg kws nyob ntawm koj, vim yog koj muab txuj kev chim ntawd chim ua lub pob lawm, chim ua txuj kev aub lub nraa nyaav lawm, koj tsis qheb sab rua lwm tug lawm. Hab lub sij hawm koj muab ib txuj kev hlub rua leej twg los koj yuav muab taag nrho koj lub cev lawm. Thaum ntawd nwg yuav rov qaab lug ua rab ntsag chob koj, thaum ntawd nwg has tseem mob dlua qhov qub hab, es koj yuav tsis qheb sab rua leej twg ntxiv lawm, mas koj yuav tsum tau lug noog koj tus kheej. Yog hnub no koj tseem tsis tau lug nkaag sab txug cov kev hlub zoo, kuv yuav has ib nqe lug rua koj has tas, koj yuav mob rua txuj kev nuav moog lawm ntev. Ua ntej kws koj yuav moog ntsib tau ib tug tuab neeg kws hlub koj tag tag, thaum ntawd tej zag yuav tsis tshuav ib yaam dlaab tsi nyob huv koj lub neej hlo le lawm, vim yog koj yuav rais moog ua ib tug tuab neeg kws raug luas txwm txom taag txwj, vim yog koj tsis paub noog koj tus kheej, vim yog koj tsis paub txug txuj kev tswm sab, koj lub neej has le lug kua muag. Koj ntsib ib tug tuab neeg thaum twg los koj muab taag nrho txhua tsav txhua yaam rua, koj tsis paub cais koj lub neej lawm. Txuas ntxiv nuav lub neej kws yuav pauv tau, vim yog koj txuj kev xaav. Koj txuj kev xaav pauv, koj lub neej yuav pauv, koj cov phooj ywg yuav pauv, koj txuj cai ntawm koj tus kheej yuav pauv. Thaum ntawd koj yuav tsum tau leeg yuav kawm yaam tshab tshab. Luas tsis ua los koj yuav tau ua, luas tsis kawm los koj yuav tau kawm, luas tsis paub txug los koj yuav tsum tau paub txug. Koj yuav tsum rau rau sab ua txuas koj txuj kev hlub hab kev ca sab. Qee zag txuj kev kws koj taug ntawd nwg quaj lug kua muag, tsi muaj leej twg paub, los koj yuav tsum tau ua lub sab ntev. Txhua txaav txhua yaam nwg yuav lug ntxuav koj, nwg yuav lug ua koj puab peem yog koj. Tsob noob tsob qoob ntawd nwg tuaj kaug lawm, nwg luj hlub lawm, nwg yuav ua koj yog koj tug kheej, tsi yog lwm tug taab tom puab koj tug kheej rau koj lawm. Txhua txaav txhua yaam kws koj taab tom pib ua ntawd nwg yuav lug ua ib tsob ntoo kws tawg paaj txwv txwv zoo nkauj heev rau koj tug kheej. Es nub nua kuv vam hab ca sab tas koj txuj kev mob ntawd koj rov qaab lug noog koj tug kheej, koj rov qaab lug has lug rau koj tug kheej, rov qaab lug hlub rau koj tug kheej nawb. Yog thaum koj noog kuv cov lug lug txug tav nuav lawm, yog has tas koj dlaws tsi tau koj txuj kev nyuaj sab, hu tuaj noog kuv tau. Kuv vam hab ca sab tas kuv yuav teb tau koj cov lug kws koj taab tom muaj txuj kev mob sab. Es nub nua kuv yog Xeem Muas kuj lug sib ntsib rua saum fuab saum cua le nuav lawm xwb. Peb rov qaab lug sib ntsib dlua rua dlaim clip video tom ntej. Es nub nua sib ntsib le nuav xwb, xuas dlawg noj qab nyob zoo.